Ta bai sigui ku diferente aktividatnan pa nos grandinan. Esun aktualmente ku nos ta bezig ta arte kreativo den barionan. Nos tabata den sinku bario kaba. Nos tabata na Playa, na San Nicolas, na Noord, na Santa Cruz i na Piedra Plat. I ora e sinku gruponan ei nan ta bai eksponé lokual nan a hasi durante e dies siman, e programa di dies siman. Nos ta bai hasi el e dia 29 di augustus na Mochila Creativo na Playa. I ainan ta e sinku gruponan lo bai eksponé e loke nan a produsí durante e dies simannan. Mi por bisa ku e loke a lokual mi a wak pasobra mi tabata ta den diferente e tayernan, mi por weta ku e kreatividat di e nos grandinan ta enorme i kada grupo ta hopi diferente. Pues bo ta bai bo ta bai weta, osea e e hopi hende kere ku ta pintamentu e ta, no, no ta pintamentu, e ta bai ta e ta e lèsnan ta Eigenlijk hopi creativo, bo ta haya hopi informacion con pa haci diferente arte usando diferente material, diferente coñamele colornan etcetera y bo ta bay weta y espe e ta e creativo di cada uno, pasobra cada un di e 60 plus tin un creatividad, entonces e no ta bo no ta bay bo no ta bay siña pinta ta Loke abo ta trese dilanti, loke abo ta bai produsí, esei lo bo bo a demostrá. I mi ta kere ku mi ta invitá e pueblo pa bin wak i pasobra na sèptèmber nos lo bai ta den kuater otro bario. E otro kuater barionan lo ta Sabaneta, nos ta bai na Dakota, na Paradera i na un otro bario. Dus ta kuater bario nos ta kuater bario nos ta bishita. Ah, i na i na na Opa, na Guayaca. E kuater barionan ei ta ya. Ya esun di Opa ta yen kaba. E tres ku falta ku falta lugar ta 15 partisipante so tin pasobra bo ta haya kalidat, nos tin kier e kantidat. Pasobra e e instructor tin tempo pa dediká pa kada un di nan. E ta kosta 30 florin pa 10 lès. E 10 lèsnan ta pa e 3 or di atardi pa 5 or di atardi.